Dyna'r botwm recordio. Ond lle mae'r... Dyna fo! Wel, helo na bawb! A Nadolig llawen! Mae'n rhw gen I am hyn I gyd. Dwi'n newydd i'r busnes camerau yma. Dwi'n gwybod sut maen nhw'n gweithio, ond dwi'n siŵr sut ma'n neud yr hunan dapio yma. Ond wir y fi, Siôn Corn sydd yma, eisiau rhoi neges fach sydyn I chi gyd. Wel, falle, rhywbeth chydig bach yn fwy na neges, deud y gwir. Ond ai eistedd lawr gyntaf, dwi'n meddwl. Mae yna lot I ddweud, a ddim llawer amser i'w ddeud o. Ond mae ni... Dwi'n siŵr bod y set ma'n mynd yn is ac yn is bob blwyddyn I chi. Ond, wir, mae'n adeg yna'r flwyddyn eto, dydy bawb. Adeg y Nadolig. Yr adeg gorau yn fy marn I. Ond wrth gwrs, swn I yn dweud hynny'n byswn I. Ond, bod ni'n brysur iawn arna I ar hyn o bryd, mae yna lot o bethau angen I wneud. Y peth cyntaf ro'n I eisiau dweud wrth chi I gyd ydy diolch. Diolch yn fawr iawn am eich holl lythyron a holl negeseuon. Dwi wedi bod yn gweithio drwyddyn nhw bob un, a dwi'n siŵr, erbyn hyn, dyle fo chi, os ydych chi wedi rhoi eich cyfeiriad neu wedi mynd i'ch llyfrgell leol, dylwn ni wedi gallu anfon ateb yn ôl I bob un ohonoch chi. Dwi'n hoff iawn o dderbyn bob math o lythyron, a diolch yn fawr iawn I chi amdanyn nhw. Ond, ro'n i'n deall hefyd wrth gwrs, gan fod bobl yn dod i'r llyfrgell o hyd, bod chi'n bobl sydd yn hoff iawn o straeon. Ydw i'n iawn? O'n i'n meddwl y mod I. Chi'n gweld, mae yna ddigon yn y pen ma pa mae angen bod, a dim just mince pies yn y mol. Na, felly, ro'n i'n meddwl y fyddech chi, just cyn y Nadolig, cyn y diwrnod mawr I hun, a fyddech chi yn hoff o gael stori. Oeddech chi eisiau stori gan Siôn Corn? Wel, gwych, achos digwydd a bod, mae gen i'r stori berffaith I chi yn fan hyn. Stori am fachgen o'r enw Gwydion. Ond oedd Gwydion yn fachgen a hanner. Ond, mi oedd ychydig o drafferth efo fo hefyd. Na'im dweud mwy, neu bydd hwnnw yn sboilio'r stori. Ond gyntaf I gyd, cyn I mi ddod â fo allan, dwi'n methu troi tudalennau y menig yma. Rhaid menig gwaith. Felly, gyntaf I gyd, tynnu'r menig, a mynd... A hon wedyn, am wirion ydy, mae'n ddrwg gen I. A dyma hi y stori berffaith. Siôn Corn a'r Anrheg Orau 1. A'r Anrheg Gorau 1. Mae'n ddrwg gen I. Mae'r treiglo mynd bach yn hodge-podge weithiau ar ôl rhyw gwblach o ganrifoedd. Ond dyma chi stori. Nes I adrodd I 2 berson clyfar tu hwnt, sef Tudur Jones a Valerian Leblond. A dyma nhw yn sgwennu popeth lawr, a yn well na hynny, I wneud o fewn I gerdd. Felly mae o'n odli. Hwna'n cymryd lot o fawr o waith. Ond, os da chi'n barod, ni bron iawn yn barod, chi'n dod o hyd i'r dudalen gyntaf. A dyma ni. O, da chi'n rhoi bell fan yna, dydych chi? Dalwch sawd, na I ddod yn agosach at y camera I chi wan. Dalwch chi ne? Wel, mi gael golwg ar hwnna, does gyn dolig nesa. Bydd y sach na di'n hori mewn hanner.
Dyma ni. Da chi gyd yn gallu gweld y stori wan? Dach? O, da iawn. Dwi'n eisiau chi fethu'r lluniau mae gyd neswn. Mae'r Nadolig eto'n agosau. Pan fydd plant bach Cymru i gyd yn ei gwlau. Byddwch chi yn eich gwlau yn byddwch chi. Dwi'n siŵr yn neud hynna ne, cysgu a... Mae'n ddrwg gen i, ti gysgu go iawn fan'na. O'n i'n mynd disgwyl wneud hynny. Ddrwg gen i. O'n i'n mlaen efo'r stori, ie? Yn disgwyl ymweliad gan yr annwyl Siôn. Yr hen ddyn mwyn sydd o hyd ar y lôn. Yn brysur o hyd. Wel, adeg yma'r flwyddyn yn te. Ac un Nadolig, bu'n brysur, yn gwneud anrhegion a'i lapio mewn papur. A dyma fi! Hon di un o'n hoff grysau, cofiwch. Yng Nghrys gwaith ydi hon. Rhain di'r dillad ffansi. Y dillad dysil os liciwch chi. Ond dwi yn hoff iawn o fy nghrys gwaith bob hynna hyn. A sbiwch yr holl anrhegion yma. Ydych chi'n meddwl mod i'n gwneud yr holl anrhegion ben fy hun? Na, dwi'n cael cymorth yn ydw i, dwi'n cael help. A dyma nhw. Cael help y corachod. Bob un wrth ei waith yn paratoi ar gyfer y daith. Chi'n gallu gweld nhw i gyd fan'na, dydych chi? Ydych chi'n gweld nhw? Gwneud anrhegion fan hyn, dosbarthu, trefnu, pob corach bach yn trefnu a chario, rhain creu a rhain lliwio, a rhai wrthi'n lapio, fel hyn, lapio. Ydych chi'n gallu lapio anrhegion tybed? A hyn. Weles i honna. Da chi'n da iawn ar y gwaith yma, wir. Falle fy rhaid ni gael chi rownd i bod yn gorachod i mi. Pob anrheg yn dwt yn y car llusg mawr. Y car llusg? Ydych chi'n gwybod beth ydy car llusg? Ie, dyna chi, y syled. Y syled fawr. I fynd ar y holl anrhegion a dod â nhw i chi'n te. Pob anrheg yn dwt yn y car llusg mawr ac yn barod i gychwyn o fewn yr awr. Mae'n bwysig iawn, cadw at amseroedd, enwedig yn fy ngwaith i. Ydy'r rhestr yn barod? Gwaeddodd Siôn. Fi'n de. Mae yna filoedd o dau i fynnw i fôn. Da chi erioed wedi mynd i bob tŷ yng Nghymru ddach? A pan da chi'n gorfod wneud hynny, di Cymru ddim gwaith mor ddach. Yna, daeth ateb o bob un o'r corachod. Ydy, Mr Corn, mae popeth yn barod. Mae'n drwg gen i. Dwi ddim yn dda ar yr acenion man. Rai drio ngore. Pob anrheg, meddai Siôn. Bob carwn i le yn barod i hedfan dros wlad a thre. Dwi'n gyd yna. Gobeithio wir. Ydyn, Mr Corn. Sdim rhaid i chi boeni. Dim ond dilyn yr rhestr a chaiff neb i siomi. Wel, chwarae teg i'r corachod na di. Ac i ffwrdd â Siôn yn uchel i'r awyr a'r ceirw i gyd yn barod
am antur. Dyma nhw'n mynd fel hyn. Mae'n ddrwg gen i esi bach gormod i'r antur fan hal to. O, dyma ni. Fe aeth i Gasnewydd, y Fenni, Caerenion, Llanfyllin, Glyn Ceiriog, Bryn Eglwys, Llanarmon, Wrecsam, Yr Wyddgrug, Llandyrnog, Bodfari, Conwy, Bangor, Sir Fôn, a Pwllheli. Dyma nhw i gyd fan hyn ar y map, da chi'n gweld nhw? Wel, mae'n job fawr wneud nhw i gyd mewn noson. A pidwch anghofio am weddill y byd wedyn hefyd. Pob aelwyd yn dawel. A'r mince pies a'r moron yn cadw'r holl geirw a Siôn yn reit fodlon. Dyma ni gyd pawb yn y tŷ yn cysgu'n drwm fel a fyddwch chi a hen miwn. O, rhyw chydig o odli fanna i chi hefyd. Trawsfynydd, Dolgellau, Corus, Llanwryn, ond wrth deithio i lawr i gyfeiriad Caerfyrddin, ac wrth edrych ar y rhestr yr holl anrhegion, aeth Siôn yn welw a theimlo'n ddigalon. O na, dwi'n mynd yn welw yn wyn. Bod llu o anrhegion yn llenwi bob sach, doedd yna'r un anrheg i Gwydion bach. O diar, o dwi yn cofio'r dolig yma. Oedd hwnna'n eitha sefyllfa wir. Y bachgen gorau a fi drwy'r flwyddyn yn diolch, yn helpu ac yn bwyta i Gristyn. Bwysig iawn di bwyta Cristyn. Os mae Robin Goch yn dweud bob dim wrtha i. Chwiliodd Siôn drwy'r holl restr faith. Oedd ei galon ar dorri a'i lygaid yn llaeth. O'n i eisiau crio. Teimlo mor ddrwg dros Gwydion bach. Yn sydyn, daeth syniad o'r rhywlen ei ben a chydiodd mewn papur ac amlen wen ac ysgrifennodd un neges o'i galon, caer amlen a rhoi arni'r enw Gwydion. Be ydych chi'n meddwl nes i? Ni'n meddwl bod o'n eitha clyfar. Da ni'n fwy'n gwybod eto. Ar bore hwnnw, roedd holl blant Cymru ar ben ei digon ac wedi i syfrdanu. Wedi cael surprise. Da chi'n gallu dangos surprise? Dwi'n siŵr fydda chi'n gallu dangos yn ddiwrnod Nadolig. Be am ni gyd drio rwan? Ie, dyna chi. Rai dad a chi wir. Anrhegion lu yn ei disgwyl ben bore. Ond Gwydion bach gafodd yr Anrheg Gorau. Anrheg gell o tybed. Un amlen wen wrth droed ei wely ac wrth ei hagor. Dyma ddechrau gwenu. Roedd Miriam ac Olwen, ei chwiorydd mawr, yn chwarae ar ddoli a'r pram
ers dros awr. Dwi'n credu wnaethon nhw dda iawn, a'i bai anrhegio nhw ar flwyddyn honno. Gofynodd mam, be ges di, Gwydion? Dwi wedi cael nodyn gan Siôn. Paid bod o'n wirion, meddai ei dad yn syn wrth y bychan. Ond yna, dyma Gwydion yn darllen y cyfan. Tydau be sgwennes i. O, dyma ni. Y llythyr yn llawn. Annwyl Gwydion. Does dim anrheg i ti heddiw fel pawb arall. Mae'n flin gen i, ond paid a phoeni. Fe gei di anrheg well. Dwi am i ti ddod ar daith bell. I wlad yr ia, fy nghartre i. Ac unrhyw beth yno a weli di fe gei di'r cyfan. Pob anrheg sydd yno, bydd hwn yn nadolig sy'n werth ei gofio. Ac oherwydd dy fod yn angel o fachgen, byddai'n rhannu pob peth gyda Miriam ac Olwen. Gobeithio a cewch chi hwyl ar y lôn, cofio'n cynnes a hwyl fawr, Siôn. A sbiwch gwynebau'r teulu. Syfrdan neu be? Dwi'n mynd i sefyll yn eithaf. Mani, Ac yn lle chwarae gyda'r doli a'r pram, dyma Miriam a Olwen a dad a mam yn cydio yng Gwydion yng nghanol y papur a'i godi'n uchel, a'i daflu i'r awyr. Wel, am wirion yn te. Dyma'r nadolig corau i gyd. Cael mynd gyda'i gilydd i bellter byd. A chael cwrdd a Siôn yng ngwlad yr ia. Y cyfan am fod Gwydion yn fachgen mor dda. Wir. A dyna ddiwedd y stori. Nethoch chi fwynhau? Do? Ond nes i fwynhau hefyd. Dwi'n mynd i gael istel awr rhyw chydig eto. Ond da chi'n gweld, mae'n dangos hefyd. Mae'n dangos hefyd mod i hyd yn oed yn gallu cynnwyd camgymeriadau. Ond i beidio a dal big yn ei herbyn nhw. Os da chi'n neud camgymeriad, mae angen dod a cheisio wneud yn iawn amdani. Yn toes? Ond wedyn, o'n i wedi llwyddo rhoi y nadolig perffaith i Gwydion. A dwi'n trio rhoi dy maneg ma ymlaen ar y llaw anghywir. Fyddai yma drwy'r dydd. Dyma ni. Ond mae'n bwysig iawn yn dydy fod pawb yn gwneud job iawn dros y nadolig. Ond beth sy'n bwysicach fyth ydy bod ni gyd yn rhannu ein anrhegion hefo'n gilydd. Mae'n hyfryd cael derbyn anrhegion wrth gwrs. Mae pawb, dwi'n hoff iawn o dderbyn eich mince pies, a'ch llaeth, a'ch sherry, a mae'r ceirw wrth i boddau hefo'ch moron. Ond mae'n gymaint gwell gen i a gen bawb i roi anrhegion a'r anrheg orau ydy gweld y wen ar wyneb rhywun pan da chi wedi cael yr anrheg berffaith iddyn nhw. Ond dyna fod, dwi wedi mwydro digon wan, dwi wedi cymryd mwy na digon o'ch amser chi. Mae amser yn mynd ac mae'n amser i mi fynd hefyd, ond
Cyn i mi wneud, mae rhaid i mi ddweud un peth pwysig iawn wrthych chi gyd yn does? Nadolig llawen iawn i chi ac i bawb sydd yn y tŷ. Dyna yw'n dymuniad ni. Blwyddyn newydd dda i chi a Nadolig llawen! Ia, mae rhaid i mi fynd. Bydd y ceir o'na. Ddim yn bwydo i hynny. Ond dyna fo. Gorau gweld lle mae'r botwm diffodd ma wan yn does. Mi dynnu hon allan eto. Fan hyn. Honna. O, na, dwi wedi dod o hir iddi. Nadolig llawen i chi.